Ki cúndor gorí hotá hoiyé hoóne Anuar Ibrahime, hotá híin hók hotá le. Ítarar dec óilde Arkan. Ítarar zaga óilde Arkan. Ítarar state óilde Arkan. Ítara híanoré no loi mengko, no zai mengko. Iín hottór golot hotá hoi faro né, Anuar Ibrahime hoódde hondilla hók hotá hoi faro né tuáñra iín? Tóile Anuar Ibrahime hoódde ki Malaysia tarár zaga niki, tarár dec niki, tarár meri niki? Iínoré beci baba forer hoódde añárattí. Keén hotá hoi faro né tuáñra iín? Há? Keén hotá hoi faro né iín? Here hoódde fúno, gom gorí fúno han bori. Há? Arkan, Rohingyar Arkan. Rohingyar zaga Myanmar mazé. Tóile ítara Malaysiar mazé aái táikke, ítararé Arkan no loi, Arkanor mazé no zai mengko, no loi mengko, no fúinno mengko, añárar zaga no mengko, híndilla ói fare niki? Toi hín zodi Malaysiar Prime Minister tuáñrare hoó bóile tuáñrare keéngori aibó? Toi tarár zaga Malaysiar niki? Tarár dec Malaysia niki? Tarár zati Malaysia niki? Yá Anuar Ibrahime hoólle hotá. Há? Hottór begairot kom sosai, hottór kutta ókkol sosai, ki héçar asé no de, ki laura asé no de. Anuar Ibrahim de tóngso goródde. Ki hé sar appué óiye de tuáñra? Há? Tor bafor Malaysia né, tor bafor zaga né, tor mar zaga né? Tuáñra Arkanoré tuáñra no buli hoór, tuáñra Arkanor mazé tuáñra no zai mengkor, tuáñra Arkan tuáñra no sai mengkor. Te hín Anuar Ibrahim de dur goijjé de. Eddur goijjé de hín, sudur sur ókkol, begairot kom ókkol, kutta ókkol. Ín goródde ki tuáñra? Ín goródde ki? Sosai Anuar Ibrahimor zobanottú ki hoór? Hín golot hotá né? Hín special right hotá hín? Anuar Ibrahime hoódde, tuáñrar zaga yó Arkan, dec yó Arkan, meri yó Arkan, tuáñra Rohingya zati yó, Rohingya zatir Arkan ó. Híya baade tuáñra Arkanor mazé tammo kiyólla hoór, tuáñra no loiyum kiyólla hoór, no zaiyum kiyólla hoór. Ói zai ki? Tóile uggúa manúic asé né só. Ítara no zaiyum kiyólla hoódde zinis yían Anuar Ibrahim ade Malaysiar mazé honíkka buzáibolla manúic nái diya. Bái bára né gop? Ítara kiyólla no zaiyum en hoódde. Toi Anuar Ibrahim hoódde ítara tammo, tammo, tammo en hoilé yían mui no zaiyum, mui no loiyum en hoódde riya. No zaiyum en hoódde. Toi Malaysiar maincé ade Anuar Ibrahime ki aníbo suicot? Emma manúic de iín de undila manúic na. Iínor bútore de kiccú nái. Hétolla hoódde yían tí yían tuáñr dec no, tuáñr meri no, tuáñr zati no, yían Malaysia. Yían Rohingya loi honó taluk nái. Borabor le hotá. Há? Sudur kutta siyal ókkol, januar ókkol, doura ókkol, fuskara fasa kom ókkol. Ki cúndor hotá Anuar Ibrahimor gin. Há? Yakala ya asé no le adde mili se sare appu eti asé Anuaror fot dóra forer. Anuar Ibrahime hoiyé de 5000 manúic Rohingya ókkolore añí Bormar tamada Min Aung Hlaing loi hotá hoiyí, ítara zasé lak engoribo hoiyé de hotá yían, Anuar Ibrahim hoiyé de hotá yían, hók hotá né naki misá hotá de yían fúno ekok. Mane, tóile híyanor uore asé nottí Anuar Ibrahimor uore zekala engori zap fura foilló. Zodi hotá yían misá hotá óito, juta hotá óito, asé nottí mana gora no óito to. Mane asé nottí, asé no mana goillé ki, no goillé ki, asé nor hotá hone fúne? Asé nor bútore asé de hésar, hésar buli hoiyé de hésar mane uitará ar NUG bútore. Hésar appu en hoódde. NUG buli hoiyé nam no dórodde. Bábi faro né tuáñra? Há? Hésar appu en hoódde. Hésar appu mane ki? NUG r appu. Buijjó né, ítara miyá de asé loi mili Anuar Ibrahimore tóngso goijjé hoódde. Manúic ín duk faibo, manúic ín fargarai no dis, héng hoiyé de. Accá, ene, tóile ehón hotá edde, tóile ASEAN hoódde zinis yían Anuaror hañsé, Anuar Ibrahimor hañsé zai tóngso gorá foredde óile, tóile ASEANor cókti ki asé? ASEANor faida ki asé? ASEANor mamela ki asé? Báfi só sai. Etekkal de Rohingya koum ola asé na abas tuli no fare. Amote hec ar appuele adde zasé mani miyai adde Anuar, Malaysia Anuar Ibrahim ute tonso gorodde. Rohingyare zasé foóñsa ni óite foóñsa dibar thaim no. Rohingyare foóñsa dile de NUG hótom ói giyói, hé sara appuye de hótom ói giyói. Há? ASEANor bol asé de ki? ASEANor bútore ki? ASEANor bútore ki asé de? Há? Toi Rohingya uinore hoindú, Rohingyar bútore hodún Rohingya kuala adde guru suda maincór huzziyan hong hong modúa, kutta maincór huzziyan, ya baf óiya. Bangladecótti 3 lak, Malaysiatti 5000. Anuar Ibrahime statement niyalai ekkuare media mazé añí zahir goijjé goddúa. Hín Bangladec loi boi adde, Bangladec loi adde boi adde, ekkuare hotá hoó híndilla, Tarik Rahman loi híndilla faisala goijjé de híndilla nuaiyéra. Hétolla na Bangladecótti 3 lak, Bangladec, Malaysiatti 5000 manúic dibo buli hoó, Min Aung Hlaing loi hotá hoó de yián hotá barabor loi. Barabor no óite hé sara appuye adde ASEAN-e zai adde Anuar Ibrahimore mana gora no foitto to. Mana gora no foitto le. Hotá yián misá hotá, juta hotá hoito buli tuáñrare hoói no háliya. Prime Minister uggúa ye misá hotá hoibo né yián? Híndilla hoi fare né decóttar montri? Gura duniyar montri, gura ASEANor montri ettór misá hotá hoi fare né, híndilla misá hotá hoibo né yó? Toi zodi tuáñra zodi yián Anuar Ibrahime misá hotá hoi buli hoi adde social media mazé Anuar Ibrahime document só montri niyalai aní zodi clear gorí dile tuáñrar mu hore feliba? Tuáñra hore zaiba? Zobin nai, cek tuáiyo nai, meriyo nai, biraindar tolayo nai. Kutta nosol ókkol, furari ókkol, háñsa firir huzziyan ókkol, dóura ókkol. Há? Ya ki hoódde, hé sara pueng hoódde, UN, NUG ri. NUG ri, hé sara pue. ASEAN loi mili, ASEAN ore thaith tuang goijjé hoódde Anuar Ibrahim ore tonso goríbolla, manúic ín moza no dibolla. Hítara hótom ói zaiboi de. Hítara clear zaiboi de. Ekkini gorí loijjé de Min Aung Hlaing, hoi faro né onora? Ekkini gorí loijjé de. Amburut de, NUG, hé sara pue de NUG. Rohingyare híte matai zodi lak eng gorí fele dóile. Há? Hín hótom na? NUG ba hótom na? Dorar de. Kala Rohingyar issue asé de híyan. Ítara dui dui duniyatti tane tane hái farer. Mile hái farer. Zatilla kessú no gorer bure hín liyate Mogore bol der Rohingyare maribálla uzan. Buijjó né? Mogore bol der uzan Rohingyare maribálla. Añárar híndi hodún kuttar suoror Rohingya hodún asé, kutta sutanor huzziyan hodún asé. Hítara hái farer to. Há? Hétolla hoilum de mui, ín Anuar Ibrahim tara Bangladece hoi fare. Hétolla hoilum de mui, só taite Americanor hotá yó no fúinno, UN or hotá yó no fúinno, Sinaye, Bormar Min Aung Hlaing-e, Musolmanor dece mili Rohingyar zodi golat de óile, Min Aung Hlaing-e zodi gossi de óile, Sinaye zodi modot gorat de óile, assi gorí begin goli zagói. To fundok goi ekop. NUG yó fundok goi, American ó fundok goi. Buijjó né? American cyclone loi American heng gorí de, no to Rohingya moribo de, Rohingya hótom óibo de. Buijjó né? Ítara Mogore estemal goitto sadde. Halot yián. Hín no solibo. Duan ibo Sinaye. Erike American háribo ni? Kessú no háribo. Ki hárer ya? Iranor montri. Há? Zeddúr dur Saudi Arab mazé, Bahrain mazé, Kuwait mazé, Dubai mazé, Americanor fos hodún raikké rakí, ekkuare fóñrir abas ainnuwa. Ki gorí fare de? Yá yó Rohingya zodi híndilla gorí boi táke de óile, ekkuare háñsi zaiba goi zobinottí. Keyamottí uda háñsi zaiba goi, kéyal goijjó. Só taite. Min Aung Hlaing-e adde, Sinaye, OIC delloi, Musolmanor delloi mile adde, matar de ói na, zuitto gorí goli zagói. Tóile fennogor ókkol morok goi baáre. Buijjó né, fennogor ókkol morok goi. Tóile inor mazé ki zuab do na? ASEAN-e ki goríbo de Rohingyare mare ki hoi dahó? Anuar Ibrahim dol maincór kalattú de tuáñrattú aiyá de ASEAN-ottú tonsu gorá forer. Tóile Anuar Ibrahime hoi de yián ekkuare tuáñrar hoilla asé ki de no niya? Há? Ekkuare clear ói giyé de no ni? Social media mazé aiyé hotá niyalai mottor. Há, Amburor ki ya? Hé sara pue adde, NUG riya, ya baade asé, giyas asé, media ókkol, Moror keéngorí? Eé? Toi mui lekímo hoóimo. Musolmanor dec ókkol mili, OIC uddá mili, Sina uddá mili, mane Bangladec uddá mili, manúic 3 lak adde, Anuar Ibrahime 5000 dedde, iín zodi Min Aung Hlaing gosódde óile, asté gorí goli zagói. Zoldi goli zagói. Buijjó né? Iínor honó hákikot nái. Mori zaibagói andolon doli doli yían mazé, sáf gorí mori zaibagói. Zoldi zobin dóri felo. Zodi matái goladde óile, mataibiyó, golaibiyó. Buijjó né? Ite Momongor hotá loi, tar baade itará tulódde hotá loi, midiyar hotá loi, iín beggín complete, ebbar clear. Há? Fundu ASEAN, horiyar ASEAN, fundu ASEAN, honogúnor moto ASEANor hotá. Há? NUG, HR buli hoiyadde, nam diyadde, lain fira di, nam fira di baade NUG nam no dóriban, lain fira di baade nam bodoli di, bang gorí adde, nam yián hoiyadde, ASEAN-e zai, ASEAN-or baza di, Anuar Ibrahim ottú sat añc zon tuliyadde thonsu kela gora forer. Kela thonsu gora forer de. Hono NUG-r hotá no fúinno, HR Appuye hotá no fúinno, iín kudugun haba haba. Iín tuáñrare duka dedde Ruáingga, iín beggín tuáñrare duka. Iínor hotá no maniba, iínor statement no maniba, asté gorí goli zagói. Sinaye gór bani dedde óile, zaga dedde óile, Min Aung Hlaing-e beggín gorí dedde óile, Ruáingga dedde óile, asté gorí Anuar Ibrahimore matái añára thonsu gorí, Indonesia, Malaysia, beggíne Brunei, iín Musolmanor OIC decónor matái añára goli zaigói, asté gorí furai giyé, añárar hotá óilde dur. Buijjó né? Zasé, ere Malaysiar mazé hodún midiya saladde, kutta hodún asé, cúor hodún asé, nake bát ká né naki gale bát ká hozani, hotá hodún hoógai, kutta sudanor fuzzén, kutta nosol ókkol, ki zano de yá, zuab do na Anuar Ibrahime hók hotá hoói né no hoó de yían. Dorforadde dehón né? NUG-r Appuye dorforadde, hín NUG-r fúañti uitará asé. Ontará Ruáingar hodún kutta asé de, híno asé, híno gora badde.